Olori Toby Phillips don come out to talk, and she come out to come talk concerning Olori Naomi. She talk say Olori Naomi returning for inside the palace no be any of her problem, but she, the only problem wey she get na how Olori Naomi dey take do things. Na im come be her concern, because from wetin she don dey understand, from wetin she don dey see like so, Olori Naomi no dey prove to be better person as everybody dey take picture the whole thing, dey give am say, that one should be next to nothing. Like, I don't know, like the way we dey take magnify her, she no dey like that. So she come state so many reasons involved for why she state am, but the one reason wey she come state wey come make everybody come dey a bit confused na as she come mention say Olori Naomi na a very proud person. Na why she dey try say make people no too know, but if you wan dey close to her, if you wan come understand all of these things put together, you go know say na very proud person she be. My people, when we think say we dey go forward, they still carry us go backward. But yet on top this matter, for Toby Phillips to come out come talk, e be like say she don dey observe something for a while, and her observations, if e dey valid, if e no dey valid, we no go cast her out. But at the end, I go still talk say nothing wey Toby Phillips fit tell us on top this matter wey e go dey very, very convincing say Olori Naomi na very proud person wey me myself I go believe. But you know, you see one thing about pride, e be say you no fit tell say this person dey proud until e manifest make you see. But from all we don dey see all this while, we never see any manifestation of pride from Olori Naomi. She dey just dey her thing. She no dey even too like dey involved with people. You see, she go just dey her thing. So all of these things, e come make us come dey feel say, ah ah, na true. This pride thing wey dey talk about Olori Naomi, how true e take be? Because we never see her manifest all those elements, symptoms of pride at any point at all. But make we look out to the other things wey she mention. She talk say Olori Naomi na person wey want say make people dey worship her. Me, I no see, I no know. My people, make people dey worship her. Okay? She dey want say make everything dey in her favor and she go dey control people. My people, I no know all she dey talk, if e dey true, if e no dey true, but me, based on wetin I know, everybody get im own flaws. Everybody get im own flaws. So you no fit just come conclude on top one person matter, and then you go talk say, na so this person take be, na so this person matter take be, and then you go expect say make everybody just come out come agree with you say, yes, you dey right, na so that person be, na so that person be. I no know how she wan say make we just take all of a sudden agree with her say na so e be. But on a more serious note, make I talk say she don mention things wey dey destroy person life. Every single thing wey Toby Phillips don mention about Olori Naomi like so, na things wey dey take destroy person life if the person no dey very careful. And at a very large end, I go tell you say Olori Naomi no fit be any of these things as we dey take see am like so. And at a very large extent, she fit still be the things o, as we dey follow see them like so. But bad as e be, una wey dey follow us see this matter, una see Olori Naomi to be person wey dey carry all of these attributes wey Toby Phillips don take mention like so. My people, make we discuss this one for comment section, because na Mama Tadenikawo na im dey follow discuss like this o. Mama Tadenikawo na im dey follow drag for ground like this, and make we take discuss the matter.